Dyma ni, dechrau mis Mawrth. A gyntaf dwi'n meddwl am mis Mawrth ydi plannu tatws. Dyna beth o'n i'n arfer wneud pan oeddwn ni'n tyfu lot o tatws. Ydy o'n rhy fuan? Dwi'n meddwl, maen nhw wedi dechrau plannu yn Sir Fôn yn barod. Rwla weddol agos i'r môr, fydd am rhew gweithio. Ond mae yna risg o'r hew efo rhai gynnar. Felly, rhywbeth arall fedrwch chi trio ydy plannu nhw mewn bag fel hyn efo compost. Tair tysan, bob bag. Compost, wel, y John Innes compost yw'r gorau i defnyddio efo hyn. Mae yna mwy o pridd yn John Innes, mae o'n dal y bwyd well, dal y lleithder y well. Cos mae'r lleithder yn pwysig iawn efo bagiau yma. Peidiwch â gadael o beth sychu allan. Da chi'n sylwi yn y bag yma, mae hyn di egino just yn y top y tysan. Mae o'n werth gael nhw egino gyntaf cyn plannu nhw. A mae ffordd gorau i wneud ydy jyst dod nhw fewn i'r tŷ am wythnos a wedyn ar ôl nhw dechrau egino plannu nhw yn y bagiau yma. Mi fedrwch chi plannu nhw allan, ond mae eisiau cofio mae yna risg o barig nes ymlaen yn diwedd mis Mawrth neu dechrau mis Ebrill. Felly rhaid i chi fod yn barod i rhoi rhywbeth drostyn nhw os mae'r forecast yn gaddo rhew. Reit, tyfyrau y tŷ sy'n tyfu. Mae'r Shafts Express yma wedi bod o gwmpas am hanner can mlynedd. Ond mae'n poblogaidd iawn, mae yna plas da arnyn nhw. Mae nhw'n tyfu rockets yn Sir Fôn, dwi'n gwybod hynna. Mae hwnna yn swtio Sir Fôn. Mae yna home guard. Mae yna ymwneud yn varieties. Mae werth trio rhywbeth newydd bob hyn a hyn. Main crop rwan. Second early's main crop. Fydwch chi'n plannu hynna o dechrau mis Ebrill ymlaen. Ac fydden nhw'n barod diwedd mis Gorffennaf, dechrau mis Awst. A plannu hein tua 15 modfadd i 20 modfadd rhwngthyn nhw mewn rhesi. Mae gwrtaeth yn pwysig. A mae'r tatws mae'n cymryd lot o bwyd. Felly, mi fyswn ni adio rhywbeth fatha grow more cyn plannu. Dyma ni, dwi wedi estyn bag bach o tatws bydwch chi'n dewis rhai ydych chi isio a jyst llenwi'r bag a mae'n gweithio allan reit rhad. 99 ceiniog am bag bach fel hyn. A mae'n tatws gewch chi allan o hwnna o tua 20 pwyd.